Buddho murti bore tara hi honne ei idu je Sonaton Dhormalombi Hindu manuchun agon, ei elakat Bosagonjot, tara olode Buddho bore iyot pujon de. Te ecche ami hi honne sobhaggo krome mui idu enei mui hi honne soporibare ecchong, enei mane selongidi ai nije sosokke enei sebar sujug oye, se pasapasi te amar jat bhei ma bon jara jara dejot bidejot, Rangamatte, Bandarban, Khagrasuri, je jidu agon na keno, te tarayo mo video-r maddhome ei hi honne Bhogoban Tothagoto Buddho murti bore tarayo jeno sei paron para. Ibe olode Dinajpur jelat Bosagonj upojela ekkan age, orthat Dinajpur sohorottun ekkore pujimedi ekkan upojela age. Se upojela bo nangan olode Bosagonj. Se Bosagonj upojelattun 1 kilometer hotte uttorendi aro, siyot olode ekkan Sri Sri Sottoman Thakur mondir ikko age. Ami iye Sonaton Dhormalombi, amar Hindu Dhormalombi manyer ekko mondir age. Te ei mondirbot olode amar Tothagoto Somyak Sombuddhor Buddho murti ikko age. Se Buddho murti bore olode ama ei idu elaka manuchchune jara Sonaton Dhormalombi agon, tara olode ei iyebot, hi honne mondirbot tara olode tara doge tara pujon nei ai. Ami je anjuri ei Buddhore puji, tara se anjuri no pujon, tara ekka binno bhabe iyot Buddho bore pujon. Mui siyen goda bekkan tomare mui degem. Judi gom lagile obossoi bap bhei ma bon lok bekkune ekkena beder seder guri do jeno. Ei honne mo video-r maddhome ei je Sri Sri Sottoman Thakur mondir, orthat Sottoman Thakur hon tara ama Buddho bore, Buddho murti bore tara senotte sotto bilinei tara pujon. Proman peyon, mane jiyan manoj goron siyan olode tarar phole, senotte olode tara Sottoman Thakur hon Buddho bore. Iyot tara pujo goron, tara doge tara ai. Te mui ekkena degang. Te tumi judi ebar so obossoi ekkena tenga poije horoj ole sosurire enei Dinajpur sohorot laiba, sohorottun ek oja pujimedi, soja pujimedi ole Bosagonj upojela age. Tumi CNG loi ei pariba ba auto reserve gurinei ei pariba sohoje. Te ejo mui degang. Asen ami dekhai ektu. Ei, ibe olode indi ai. Ei je dekte pacchen, iyen dega. Ei Sri Sri Sottoman Thakur Mondir. Ei siyen gome dale dega. Te mui indi bidire degang ekkena. Ejo. Te bap bhei ma bon lok jara jara mo video bo sor, obossoi ekkena gome dale sene sei ekka hi honne harap montobbo no goccho, mane dol dol comment goccho, gotonmulok ekkena comment goccho, indi ejo. Te ibe olode Hindu mondir. Mulot olode namano dekko Hindu mondir, te ei Hindu mondirbo bidire olode ama Buddho bore pujonne, ei Buddho murti bo tumi degongor mui tomare ejo. Ei je ibe olode Bhogoban Buddho murtibo tumi degor. Ibe ei Buddho murtibore tara hi honne ei idu je Sonaton Dhormalombi Hindu manuchun agon, ei elakat Bosagonjot, tara olode Buddho bore iyot pujon de. Te ecche ami hi honne sobhaggo krome mui idu enei mui hi honne soporibare ecchong, enei mane selongidi ai nije sosokke enei sebar sujug oye. Se pasapasi te amar jat bhei ma bon jara jara dejot bidejot, Rangamatte, Bandarban, Khagrasuri, je jidu agon na keno, te tarayo mo video-r maddhome ei hi honne Bhogoban Tothagoto Buddho murti bore tarayo jeno sei paron para. Obossoi ekkena bekkune ekkena share guri do. Ibe olode ei se murtibo mulot olode ja bujo jar ei murtibo degor. Indi olode singho murti agon, ek, dui, tin. Tinno singho murti agon. Te iyot olode poddo asonot bocche gurinei, mane diyen Bhogoban Buddho jiyot hotte Bodhi brikko tolot jiyan gurinei dhyan sadhona gocche, thik todrup obikol bhabe siyan gurinei iyot Buddho murtibo tumi degor hala gurinei. Te mulot olode ubot ikko sindur didon degor hobalanot. Hoito tara doge Hindu gune iyot pujon do, te senotte hoito tara se sinduran don. Mulot olode ibe olode sei hi honne Sottoman Thakur honne ai tara. Te ibe olode Bhogoban Tothagoto Somyak Sombuddhor ole Buddho murtibo. Mane hub sotto, mane iyot olode ei elaka manuchchune jiyen olode manon, jiyen olode manoj goron, ei siyen olode pholede, ei se karone olode tarar nangan donne Sottoman Thakur, ortat ei Bhogoban Buddho murtibore, Bhogoban Buddho iyebore tara sotto biline proman peyon, senotte Sottoman Thakur ei iyan, ei mondirbo nangano Sri Sri Sottoman Thakur mondir nam bojei don ebong ei Bhogoban Buddho murtiboreyo tara Sottoman Thakur ijebe tara olode ei Hindu gune palan. Te indi iyen ekka gure degang mui indi ai, indi ai. Indi judi pijedi iyen gure degang, ei indi iyen ekkana guri so. Ei iyen olode muloto olode ibe bohu purono, purono Buddho murti ibe. Onek bojor age, hoito hajar bojor age se Buddho murti oi pare. Idu hoito hono ekkan, hono ek somoy ei elakat hoito Buddho dhormolombi manuj elak, hoito hiyong elo. Hoito ei elakat, hi honne, se oi Pal sason amolot hoito hajar bojor age idu hoito Buddho dhormolombi elak, Buddho sason idu elo. Sekkene olode hono ek somoy indi, hi honne, ei Bosaganj elakat madi hurode, hi honne, ei Buddho murtibore olode madi tolottun tara piyonde. Hintu olode siyen hi guri pujidak? Sekke olode tara ei Bhogoban Buddho murtibore tara hi honne, buli didak. Jiyani tara hi honne, Kali pujo jiyani goron sekkene jara hi honne pada buli don ba onyo onyo prani tara buli didak, puro sagol ba onyo hissu jara jiyani tara dhormo niyom motabek jara jiyani buli don, sekkeyo tara hintu buli didak ei Bhogoban Buddho murtibo samne. Tumi judi ebatte so, sosurire ebatte so, ta obossoi ekkana hi honne ecchu, judi Dhakattun ele, Dhaka hoite Dinajpurot sorasori bus, iye, bus oi pariba, ele Dinajpur sohorottun, hi honne soja uttorendi Bosaganj ekkan upojela age, CNG joge ba auto joge tumi sorasori ei pariba. Te Bosaganjottun lamine 1 kilometer olode uttorendi sei jagagan. Tumi pijor gurile hobor pariba bile, hi honne Sottoman Thakur Dangi, Sottoman Dangi honne ei jagano nangan. Ei Sottoman Dangi bile jabo, hole sekke olode gai gai ei pariba, esse pariba gi. Te thik age, bekkune gom theyo, bekkunolai otali hospana ebong subokamona.